Sam 75. Pathian vaihawmpa Asaph phatna la. Pathian aw, kipahthu ka hon hilh uhi. Kipahthu ka hon hilh uhi, na min a nai ziakin. Mi'n na thillamdang hih thute a gengen uhi. Hun seh pen ka muh hun chiangin, diktakin vai ka hawm ding hi. Lei leh a sunga om tengteng a zul khinta. Ken a bante ka phut ahi. Mi uangte kiangah, uang takin om kei un, ka chi a. Mi gilou salou kiangah, na ki uh sangsak kei un leng ka chi hi. Na ki uh tunglam ah hih sang kei unla, ngawng golh zenin thu gen kei un. Sansakna suahlam akipan ahi kei a, tumlam akipan leng ahi kei lai a, simlam akipan leng ahi sam kei hi. Pathian vaihawmpa ahi zaw, aman khat niamsakin khat a sangsak hi. Toupa khut ah nou a om a, a uaiin a phul a, thillamdang toh helin a dim a, huai apan a bung khia a, pel louin a neng nangawn, leia mi gilou salou tengtengin a dawn siang sipsip ding uhi. Himahleh ken zaw tangtawnin ka theisak ding a, Jakob Pathian phatin la ka sa ding hi. Mi gilou saloute ki tengteng ka hihtan ding a, mi diktatte ki zaw sansakin a om ding hi.